Fahira Harahap, saya ingin menjelaskan tentang sistem pencernaan pada burung merpati. Pertama, makanan diambil dengan paru, lalu masuk ke rongga mulut, lalu masuk ke kerongkongan, lalu selanjutnya ke tembolok. Makanan ini disimpan secara sementara, kemudian masuk ke lambung kelenjar menghasilkan getah pencernaan yang mengandung enzim, lalu ke lambung pengunyah atau disebut empedal. Makanan ini dicerna secara mekanik, lalu ke usus halus. Kemudian sisa makanan didorong ke usus besar, lalu ke dalam rektum, akhirnya keluarkan dari kloaka. Sekian dari hasil penjelasan saya. Terima kasih.